Mira, Tach está abriendo los ojos. A ver, Tach. Abre los ojos. Ándale. Déjame ver, mi amor. ¿Ya? Oh, mira. Hola. Hola. Mira, ahí está la chiquita. Le acaban de sacar uno de los tubos del ombligo. Porque ya no lo necesita. Tuvo que llorar mucho. Está todo upset. Y yo creo que ahora tiene hipo. Pobrecita. Y miro los ojitos. Bueno, yo creo que no son azules los ojos. Pero no importa. Estás guapísimo. Hola, mi amor. Hola. Hola, bonita. Hola, bonita.